Сахасыр информационный берени көрегот студияға Оксана Устинова Лилевин үте хасырдынан. Экономика туруктан боларын сетихерге дойду брабытылыстыватын саппас фондатын 273 миллиардтан тақсы сол кобайынан улатын рыхтара. Эхетінлер биттернен фонданы бұс ылбастакы кварталгал, ептен гастан кирбит эби доход сотугар албетектара. Саппас фондаден сылағы қағынаға ағылы батақ, бұланы кирбеті хороскоты өбілер, итерәрі социалин солталақ кығалғаны бұхарар соруктақ тірелер. Қолабыр бұларын фонда қатшыта хорона қамсығын ұтарық сухарғы тұхайлы бұта, итені бенселяқтарге онна алталарыттан он ағыстарға дері хастақ оғылақ джекергенге төлебір бұхыдына бірілі бұта. Усалдан улуһун 35 олохтоогунчу кускага харак операциятер алылар. Кин корат офтальмологическая клиническая балыгата лустага кин балыганы кытта бирге үлелерин түмүгер жономанны операцияга массывайдык агалы ам бастыктын болла. Карак балыгатын специалисттери мобильный бригадада 2-нче жагасылдан мистетет ден жоном тир күн бүгүн самай тарган мыт ырынан катаракта болар. Сүрүнөн хастаг жонол жар ону суу хоңорорго ырыта хок түргөн неманы тутталдар. Операция кенне хасыныгар балыгаттан тахарыктарын дөп. Тен бехага бу аңар каракпын, уңга каракпын оңот буттара. Онтуган буда бу хасыда бу жой бады көрөр болдум. Онта хасы ман тейби оңорок тактар. Бак бак ара ман хаптакны туман курду көрөр. Тэ удобны бити ман булар келендер бар. Наха шуга ялан ха мактан абыт бегини бехага 35 кехин иккеп тобуна деген алдылар. Бу болдаганы беги главный брас под узалдан главный браха Петрова Анна Сабична. Үтүөтөң өтө дийханы бит. Кини болла бу мандагы главный брас Ускани Бан Петровиге кытта кепсетендер. Мандык договор даханнар. Бегини бу албак пайы кехине иккеп тобунун деген бага алдылар. Онда болла сразу келип, бирин кытыр барабыдын палаталарынан олордон. Астрол дөбүлдөрүн хаш ве сыгандарын хаш ве. Саха Республикатын историктарын онна краю эрэтэчилерин Россия Министория музея түмтэ. Манна Саха автономияда тэрэлебіте сүйіс сылын көрсі научная практическая конференция болла. Кытайчылар секцияларға рақсан барқы халқалары история онна краю эрэти әгелге бапрохын жүлестілер, итені арас темяға декалатыр ақтылар. Түмігер резолюция бірай егініланылар. Конференция айтынер біттерінен кәлінгі кәміне историяны оны краю өреті ағияны әр, арай білген әбеске сөйіз кәміне ағы чағылқа өретілер бар болан, онына тірағыран анығы науқы кейті сайдар өнер кіқтақ. Ол ең краю өреті әтшілер оны историктар бәйелері қомуллан тыл көтіған аспыт сыл балаған айттан сағалан бәйе ұрайонын қоратын егер түмсен арас қабаннақ мұньяқтары конференциялары ұталар. Ол түмігінен бұл жоқ ұзқайға көрістілер. Биге тон икки хыллахпыт. Бастагы хылбыт бу тохтары историктары на креветтер тюмүй боп пурга. Вон тон иккиш бу республикага бу народ историятын сахасирин историятын үрети боп пурга эмие жон болгом тотун тардык бутун баарабыт. Үрегари үлөхөттөрүн үрегари министерствотун болгом тотун тардык бутун баарабыт. Кангалас бөһөлөгүн оголору сайдалдаргар түөрөк түстө. Ол курдук бөһөлөккө киэн коң оскола уһуян арылынна. Белетүгүнгө Илдархан Айсы Николаев ылжыттан агырделете. Алгыс тыла көтөгөлдөн Кангалас бөһөлөгүн кескилигер үтүө укулат уруллар жара түгөн. 200 сүлбө эрнечи били үктелин да байыргар, уанна сүйүс карачаан үйүнөн үрдөн таксырыгар артык арылынна. 2009 сырдыкка 5 квадратный метр еннек, ол тутута үсіллағата сағыламыта бүкемгі өрнечілер әрге осколаға билейіне сомсы бұттырам, ұғыян оғылара комбинат жетігер сылжы бұттырам. Онтан білген сүйіс әтті он сәтті өрнечі сүйбе бір ұшуытал, бір сыменаға өрнектері үлелектері. Истенерге асастырға кабинеттар, кластарға лабораториялар, бұғатын анығы кем осколата сүйбе біріс үйе күхата. Английский язык. Два кабинета имеем по 10 человек, получается. Каждый урок дети слушают, получается аудирование, получается оценки. Билдерин курдук Кангаласка чок костонун промышленность бир салата сайдар. Жол кайдак сагаламытын оголор саңа түмелтен иңен тоон билектире. Вовсенин бүгүлек икки стынын ылан тенийен кеңен хер. Ол иен саңа уяңа осколага кирер сылжыр оголорго диен сүбө 5 меселек өсө бир бөлөгү эбиектире. Бүгүлекке тоохон крашан бар, килнер бары үйрө көтө уяңа сылжыктыра. Кенчары итчакка анамутуту кин корат сиргер отугар өсө да тутулла турар. Бияка үч пристрой тутулла турар. Анан
Сотрук эмнен кангалас лохтохтурун өсө бир баа санаата туалар чинчиленнем, манна шахтёр диен спорт кийимин сүргүтөхтөрөм. Быйыл бир эге аны үбүн карчытын докумуна сидерилген. Кангаластар онун саң кемикитте теңге үктер кактара улатыр. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Жакускай. Отан кая багарар нэхилекке ухуян оскола бар болгана сайдыр кескеллях. Усалдан улухун курбухак нэхилегер ого саадын тутута былырын сағаламыда үле быйыл селге сетектях. Ус көлселене тегер былырын саасты сирин келимник сайынры барагараманан бөхін местелек ого хуяны тутулдан сағаламыда. Бастығы сабайы түспіт бүйрүлі күнеттен намно бір сыласты. Білінгі тұрғынан әбие күндеу түспіт ухуян осколаға делінен үледей қамсыларар. Dikkat etkiler var da çocuğun bir sohbetçer, onun hatta lehle ülehette yapıp, onda sette pedagoglar. Bir oğlur bud ülehette bir, ulusna regional ne respublikanske, serisiske, müjmarodna konkurslar. Bu uje bütçe sıl kıyılahtara, laureatlara bulanlar. Oyan pedagoglara oğluru ana seggege barıdığı sıhırın iteller. Олардан би дестере вологону көпсүр ден народ доголугар он юрге берети болар. Кружоктары салайбыт Светлана Юрьевналын табыкчан кружок көпсүргө алта хетте же уолу жарыктамыт 2-12 кылтан. Международный тон самый лохан сетиги бит Турцияга, он ото республиканской тагамнах сетигилер бит элбектер. Өсі бір ораты құрығығынан күлімчан студияны бәдеті қызып. Екі тәнчі 10 сылттан бәттақ бұл студияға оғылар сынаптан толымат боларға бәлірін көрінәлдерге үйерін әлдер. Студия бұдар оғылар сыллата жарықтан алылар, тоқта бап бұл. Өрек жылынақсыны бірді коллекцияны оңырын хәбет саңырдан. Оғыны беге ол студия бұдар сынаға тұтта қапта хәлжарға, бәлірі тұтта қапта хәлжылыра, санқылыра. Онна оғы бәйті толуғаға негіхә суық боларға, бәйтін көріне өрінергел, жақайын өрінелілер. Еті күндік чоранчық оғы ұхуянын педагогтыра осқолаға ғылыған долар-долар, етілләшілерін үтуіға кәраға, білігі сырдыққы ұхуялар, онтан оғылар өрі көті, ол өріғі еңеріне кәлелілер. Оның кенлер самай бағарар бағалары бұйыл саға жәдіргер көхі болар. Аял Молокотин Владимир Капырин Петр Огунов саға тәрбейден еті ұсалдан. Жокускайга тотальный диктанин бүтүн дойдурнен салаты ызылар акция болан аста, нуча тылын сергеятчилер, сөпке хоруюны өйәтчилер түмсе түхен, казда тәрелте ыгытар була хакаларгар бейлерін тургутан көдділер. Ол күрдік Белинская атынан библиотекаға 15 кихи кытыннан, тон национальный библиотека 4 була хакатыгар 6-10 кихи кәлі хартта. Диктант тексин билдер хоруячы, поэтесса, тылбашы, редактор Мария Степанова айымнетыттан талбыттар. Ондан ағаатчыларынан Колобур национальный библиотекаға, Хотугулу Лене федеральный университету студионнара, она Москва қораттан кейін артыға аңны сүлі болылыр. Диктант үміге сүрбехіз чығылаларға білдеға. Курусыға оны индюкка нәхіленен тіреғі сылаты латын әрден мәңкер қағайысты бағалай атшыды білетір. Григорьевтар жекерген түргеннік сетер саланы бағалан бәйлері көрілерін тағынан нәхілекке батаран доход келдерінендер. Аматағы ұстыр білі құтсы жатыр көрім. Григорьевтар арас хайсқа алсан нелер әлбәқ жарықты ақыл. Ол күрді ғылылар тұй қайсты өтігір түргенік сетер салағы алсан, мәңкерден атақ бағаны қайсты өтірінен үлелі қамсы сылжалылар. Мәңкердер 2017 сылтан мөтті ғыңыры ететінен, үтенін 2017 сүрбе сылтан агростарта программының өй ғранылан же көтірдірін иден сағыла бұттар. Бұл өтті қалбық индюкті арамыт нәйлені ғатылаты өт нәйлені үрді анады ері біт курсы, 200 курсын атылаты өтеме. Онна бұламыдығыр күсқасты арықтақ бұд, күсқасты арымыды медылықтақ бұд. Нәйленің ғойдас бұрыстақы бұд. Оныға күтірдірінің әрі жарықтан маққа ғылылар ұғу келенге программының өт 9 гектар сирылан сылғы базытын тұтынылар. Маннан ән өйе жаңыттан сақа сылғыларын көрін албыттар. Үш сыллақ бұлан бұл жыңы бұл басты кертшігі болыр. Үш екі ғылы тұқыры бір дүй өреме ғылықтақ бұн. Манна опсайынан бұл атын сөй тұғы бұл көйбаққавын, ханым бұл көйбаққавын әрі етер бағаны алақпын. Тоға жеті қажаң ғылғыты үрдеген күсті қанын ақтелілер. Оныттың бұл ғақа бұл сирин сылғыта сайдыргар дейін
Mantan çoğastan ammattan alalara bıda nördük bula khan ular dağınıgır. Olayın inni kılla xoruk tahtimin alın. Yıllar salgı sılgı sanın elbeter ıras khanlar canı sılgıların türetir bağlahtar. Şu bağlar antahtanı oluq şüdük antah alalara tuğu evit. Oluq kari beylere hacalara evit. Bir sulu yovut hılas. Onu yüğüne de antah nırık diller bir yüğümü de ayağa evit. Bu bir oputudun bağlı silektara beni bağınalar. Yürek oda uu otun hilleri evit olsun yani. Uuttan taharanlar. Ötkinler uu bağlı. Bir uu oda onu ayak bula. Bu kurduk menkerde rüzgâbit usluklardan çay bakka beye bördük seyatın deletler oluq doktoru beye hınan xaçiyer bulanlahtar. Tamara Smetanina, Mikhail Imshanov, İlya Lıtkin, Sıxı Televideniyete, Amma. Jukuskayga homsomol bolosatıgar elin onna arğahi bildiğe denen saha bulçut layıkata den üs körüngi ararın anal bıstap kıytılınna Mannar Asılustan etenin Jukuskaytan ıtı itaçtır mustan tüet atahtağ doğurduğun ken körüge tahardılar. Santaha layıkalar kürahtıra mususlar ıy bastakı subotatıgar barar bulçut günün çerçetinin sılatı ıtılar otom bulçut günün 2-12 hıllağı oluqtan durar. Bıstapkağa sürün sujiyanan Moskva korattan kəlbet ikkiz kategoriyalağ Ros, Ahot, Rıbalov, Soyuz berestibitale Олег Горохов үләләді, кіне қаз бедді ұты бұғытын тағатын оңын тұтан көрін бұруды төхі тұпсығайығар тие сыны бұсты. Әтеніне тұтта көрі әчілерге бұғарын берді. Құйын манты бұ көратта күттен рәуін, аңа басты қылын. Үтім лайыма төттәк, үтті бейге барды. Бұққа алқа жарығын бұдым, үтінан жарықтанар кейтті. Ото восточный демонник. Бұғыдық. Оң оғынан қыра, қыра да бөлі ақы. Ұлғандық үққа тұғым пақа қоққа жарғылар әйтінан. Тыңчы 1975, 1979, 1911 ғылағы сколы выпускниктарын керділарғар волейболға республика ағас турнира бұйыл 2 төгілін ұтылына. Мұсырыға 14 сколаттан барды 330-тан тақсы кейі күтінна. Күріқтәйіне спорт министерстөте өйен бұйылғы тірәхін сахафтан ометін сүйіз сылығарананна. Мына бу сахарын бу мустарга осы тогол түгәнне тоганнан мен ике истенә агадемин тердебен бар волейболу кудатан волейболу кудатан кудатан волейболу пропагандалан би бу агон сетик бу мустара мана тәрием бу итам сүдә үндә күрләк үндә тамна кратени гытты бар куяр коды бардылар бар сыр кылып калактар короче бар идеяле бардын тоганлар Мы сейчас остался на мутите ник, келера фирге, кажется, я ходили.